طيب، بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا، وزدنا اللهم علما وفهما وتقا يا رب العالمين. Sumung kita niyo pengajian kitab متن الغاية والتقريب كان إمام القاضي أبو شجاع مذهب سن إمام الشافعي رحمه الله تعالى. Ubus na kita niyo ringha al-ightisalat al-masnunah, aming mga paygo sunnah. Limatun in muallif rahimahullah lawnnya faslun والمسح على الخفين جائز بثلاث شرائط. فبالسرهن بهاء المسح، مسح مصدر دينها مسح يمسح المسح، مسح نقسب نقسبو أتني pagsapo خفين. نعم، unin hukuman sin pagsapo khuffain. In khuf muna in khuf azaman na kauna in siya biadagbus jawrab biadagbus midjas. Amin midjas tanyo yan. Amusadja in khuf pagyanon sin mga ulama amuin masnu'un min al-jild, daing siya ha pais binatang hinang. Pais binatang. Pero hindi, ako nakalawag. Na misplace ko bang haun. Biya siya nagbus-boot siya. Kita ano yung boots? Amin biya medyas sa daing siya ha leather ba siya. Kuan, uno ba ini? Daing ha pais binatang. Bukon siya biya siya namuin medyas tan. Iniyan medyas daing ha mga kuan unuwan tahi kuan tanod ha manipisin niya buko na mo yan in pagbisar pig maksud na ang pagyanon da hindi almasah ala alkhuffain amu indua khuf biya dagbos medyas sumagawa daing siya ha pais binatang maka taniw na insyaallah in hukuman niya in pagsapuha khuffain jihari siya sin syara sumubli apaghukas sin siki. Kari asa libang kita mag-ail hukasan tayo si kita. Sahih? Kung kin ayat sin Allah Ta'ala ya ayyuhalladhina amanu idha qumtum ila as-salati famsahu wujuhakum sambil pahinapusan wa arjulakum ilal ka'bayn. Hukasin niyo, in bayho niyo, in kapuan, in buhok niyo, liman niyo, sambilin, sikin. Na. Amoting kariasan. Tumakawa jiyari. Sin mga ulama, sumubli. Apag hukasin siki in khuf. At iniyabang mo hikasulog na in khuf mo yaon, bisan ka di mo na siya igan hukasanin siki mo, sapuhon mo na sadya siya. Manjari. Na. Manjari in hukuman niya. Biya din yung pagsapo. Kaunta niyo na yung biya din yung pagsapo. Yung tamo in khuf bihan. Yung tamo in siki mo. Amoy in siki mo. Amoy in babaw sin siki. Amoy in abulian niya. Sapuhon mo taas. Yan nun sadya. Kaminsan. Tama? Manjari na ito. Misan di ta na iyon hukasanin siki. Manjari na. Yan labi afdal lang si mga ulama sa puhon mo in. Tampal pataas. Iban pabababihan. Kaminsan sadya.
هم نعم بس هنت قال والمسح على الخفين جائز بثلاث شرائط in pag sa pulong niya khuffain ganti ha paghukas sinsiki jaiz jiyari in hukuman niya jiyari hatu shurut manjari na kau magsapo na in kasabunalan niya in hukuman niya malangkum niya rin 5 hukuman sa bukon pa waktu niya sabab maghahaba kita niya on waktu mahinang siya wajib on waktu mahinang siya sunnah on waktu mahinang siya man mubah on waktu mahinang makruh on waktu mahinang hukuman niya haram sa inyat insyaallah waktu rugaina biidnillah ta'ala in kari asali niya jaiz jari sin syara sawabin rasul sallallahu alaihi wasallam نثبت حديث جرير بن عبد الله البجلي رضي الله عنه لون سنجرير إيتاء لون الرسول صلى الله عليه وسلم رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم بال ننهي ثم توضأ ما هو لنجأيلسيا فمسح على خفيه wasnya long niya nag-ail ita ko long niya wala niya nahiyo kasanin sikin niya siya po niya nasadyain khuf أموات الحديث من بيت أسين جرير ابن عبد الله البجلي رضي الله عنه نعم إن حديث يدو منونجوك سن إن حكما سن مسح على الخفين ولا أنا منسوخ ولا أنا أوبا سبعون كيبا نإيمي لون نأوبا نبقى جيري سألون نأوبا نيد ونمنسوخنا تنكتبونا نين حكما وي سبب إن حديث سن جرير amo na hinapusan hadith sabab ulang maglabi dain ha pag-Islam sin Jarir ibn Abdullah mga kaapatan adlaw ra kuman apat ni Rasul sallallahu alaihi wasallam tamam ako wala na piyang lupahan at inya hinapusan ni maog ki in namayta in Jarir puas na sin kanaog sin ayat ha suratul Maidah manunjo ki sin in hadith in pagsapo ha khuffain wala siya na mansukh etan yun si mansukh na uba bakas aun hukuman na mansukh kitabunan natin pindahan na siya way na'am والمسح على الخفين جائز بثلاث شرائط أتو شروط إسا أن يبتدئ لبسهما بعد كمال الطهارة هسين تغا بجس كان يريد عرفانون بجس مو كامت تبسيكو أن يبتدئ لبسهما بعد كمال الطهارة كيسا muna supaya jarihun impagsapo khuffain jari na kausumapo subay tumagna ay yabtadi'u lubsahuma tumagna siya simpagsulog karwasin dua khuf ba'da kamalit tahara uasin kajukup simpagsutsi subay tumagna impagsulog niya karwa sin dua khuf subay na puasin kamalit tahara ma makna kamal kajukup sin pagsutsi maksud atin niya ang kau mag-ail na ko wasam mo na yung simod mo yung ilong mo yung bayho mo subay ko maubos na rin hakatan pag sutsiyad to pag-ail kahukasan mo na yung dua sikim bang maubos mo na kahukasan yung dua sikim maubos na ka rin pag-ail ang pamumanjari sulukunin inunin medyas ay namoy khuf ini medyas bukun siya hamadhab sin Imam Shafi'i di ko manjari magsapuhay ni tamam ko manjari magsapubiha di tay maun kunin ni khuf kunin ngane ni jawrab midjas in khuf pagyano na muin daing hawno daing siya pais binatang tamam naam nagpakita na ka mga khuf jamaat tabligh pag usalon nila sa
Una suway ikaw tumag na magsangon kaniya, magsulog. Suway ikaw naubos na nag-ail tud katan. Mangsaw pa mayon pa ko nag-ail, yaon pa ko habayho. Kuy mo pakihaw ka sa ninsik, mato mo na siulog. Di man jari. Atawa yaon pa ko hasik ko mubihan. Sulugon mo naman jari atawari di. Suway maubos na katan. Kaukasan mo na ninsiki mo karwa. Ubos mo man kaukasan ninsiki mo karwa, pakaw isulog mo na in dua ko. Mangkihaw kasan mo sa dyan hambuk siki mo. Pag-ubusinan si pakway pa, si ulog mo na magtuwi, di mabis na. Tamam? Kihatian niyo, suway panagnaan sharp niya, an yabtadi'a, tumagna siya lubs, sin lubs, masdar, sin labisa, yalbasu, lubs. Sin pagsulog, sin dua khof, ba'da puas, sin kajukup na, sin pag-ail. Suway ko, ubos na to na pag-ail. Na. Hikaru wa syart. Wa ay yakuna dua. Naigin nun, kari asalin niya yakunani. Sa sabab sin aw nasib, naigin nun. Tamam? Sabab insiya min al-af'al al-khamsa. Wa ay yakuna satiraini limahalli ghasli al-fardi min al-qadamain. Suway in kaunan nila karwa sin khof mo. Ha? Ay yakuna in kaunan nila karwa. But dua man yadto. Dua part. Kuan. Dua unubay ni. Limbang karwa ba yan. Dua. Suway sila satirain. Ma ma'na satir? Satara yasturu. Satara makatabun. Satir makatabun karwa. Mahal sin tampat. Ghaslil fard, amuin fardu hugasan hasiki. Unin fardu tampat hugasan hasiki. Bukun kain tampat amuin fardu hugasan hasiki. Siki sambil pa buku-buku. Akadim buku-buku, aw nin buku-buku. Aw nin buku-buku. Mong kata kuning siki mo. Katain siki mo. Amuin ini. Ini. Lumi pa karon buku-buku mo. Amuin in tampat mahal ghaslil fard. Katani ni wajib hugasan. Subay in khof mo, suluka kuno. Katabunan ni suluka. Ba't nyo kahatihan? Tabo ni. Ikadto tayo ini khof. Ini mo kun khof, jawrab. Sige. Yan na. Bangman. Subay niya katabunan satir. Satir, kitabunan niya nakatan, tampat wajib hukasan. Nabang niya kitabunan nakatan, dahil hindi manjarin ako magsap. Sa bang way roon, mabibihan, din haba-haba niya. Gimukuhain ini, at awabuslot, dahil hindi, gimukuha buslot, kikitay na mo in padsikir, manjari. Di da mauno kakitaan bang dahil hataas, nung taon yan khof, 5 lang bihan, kakitaan mo dahil hataas, di da mauno. Sa bang manin dahing hakidi man pababa, di siya kakitaan. Bang buslutin dahing di kakitaan, in pais, ataw kan dahing di gimuwa na kikirit. Tamam? Naam, di matay main, inuno mo. Inamuin, di man dyan ikaw magsapuha, amuin, kuan mo yaon. Khufain mo yaon. Mafhum? Amo ito yung pagyanon, para inuna na. Amo ito yung pagyanon, an yakuna, yatian nyo na, yung kaunan nila karwa, satiraini, makatabon sila karwa, sin mahal. Ma ma'na al-mahal? Tampat. Ghaslil fardi minal qadamaini. Dahing harwasiki. Naam. Nabang sa upa may kaunan sin khuf mo giritin zihara. Aun sandwa. Aun lang niya zihara, aun bitana. In zihara min dampal pababaw. Nung tamin ini, bang girit sa dyan pababaw, sa wala daki kita insiki, di da mauno. Basta yung mahal ka di kakitaanin, insiki. Bisan pakirit isa inhalawm, sa di resab kakitaan insiki, di da matoy kauno. Mahal ka di kakitaanin, ginpaisan mo, halawm. Inhikatu, shart. Muna shart an yabtadi'a lubsahuma ba'da kamal at-tahara. Mafhum na nini? Inhikar wa shart
ay yakuna satiraini limahalli ghasli al-fardi min al-qadamain. Qadam sikya, dua siki. Inhikatu, syart. Wa ay yakuna, wa in kaunan nila karwa, mimma yumkinu tatabu'ul mashyi alayhima. Suway in kaunan nila karwa, mimma dain hamanga yumkin manjari. Manjari tatabu'. Ma ma'na tatabu'? Masdar sin tataba'a yatatabu'. Ma ma'na tataba'a? Nagsuno-suno, ag-urul-urul. Tatabu' pag urul-urul. Subay in kaunan nila karwa, dain hamanga manjari, pagsuno-suno, magsuno-suno in panaw. Tatabu'ul mashi, ma ma'na al-mashi? Pagpanaw. Manjari magsuno-suno in pagpanaw, alayhima harwa khufyaun, di siya kumangi. Balikan ko. Subay in kaunan sin khuf, manjari siya hipamanaw, manjari siya hipanaw, usalon hipagpanaw, magsuno-suno in pagpanaw, di siya kumangi, di makirit. Laong ta. In khuf mo yaon, manjari mo siya, hipamanaw, hipamihajat matupakwa, makabalik ka umari, yaon damasiin, khuf mo, di kumangi. Tamam? Madtukaw, pahajat mo, magbalik ka, yaon damasi, intak na siya, manjari siya pagpanaw. Nabiya, uning medyas, sa mabiya sin medyas, tani ka pagpanaw mo ang pamakwa, di, makirit, majagjag. Tamam? Kandalong sin mga ulama, in medyas, amo in medyas pag-usaluntayan, di manjari sa puhon, amo yung gumanti siya paghuwas. Tabihu jayidan. Tamam? Kung kumaningod-singod sadya. Naam. In khuf sin nakauna, baytaan ta. In khuf sin mga nakauna, hukumbya sin bihaon, in sila nakauna in khuf nila, pag-usalon nila pahapagpanawan, hapagjiharan, yaunda masiri magkangi. In khuf sin mga sila nakauna ring hajild, pais sin binatang, ampay bihaon. Kuhan, ano ba ini? Medyas, mga stocking, siwi-siwi, bakwan, manipis na kuman. Sabab yan, madhab sin Imam Shafi'i. Iban hakaybanan madhab jumhur sin mga ulama, di yan makapas in medyas bihan. Alam mo ba din mang di makapas? Namang di makapas, iyan mo yung medyas mo, kasan mo yung siki mo. Tama? Asal day sabihin, yan ruksa. Waka bukon na mo aning parlaakan to, iya. Na, maung kayo manan mano siya, mang jural ka man, pakita niya to siya magsapos siya. Ay, ikaw na. Ang yan wala. Kimudan, ikaw nagkangi. Nabang mo inig, siguro na kaw. Ay yakuna mimma yumkinu tatabu'ul masyi alayhima. Kaywanan mga ulama, giyanapan nila pain, syurut. Kaywanan dahing mga ulama, di ta na makakatan, subaylong niya ingkaunan sin kaunan sin khuf, amin manjari sa puhon, amuin ay yakuna mani'an linufudhil ma' alay. Amuin di siya kasuran sin tubig, di siya suminom. Hatta law subba alayh, la yanfadhul ma' o la yanfudhul ma'. Misan pa siya busukan mo, di sumudin tubig. Na medyas biya ini. Ti kuno damari ko na. Iga na. Kuno papag-iwan mo, iga na. Ini bang mo biusukan sin tubig, mauno ini, malubok sin tubig. Ang pembiyutang sin mga ulama, amuin khuf manjari usalo na mo in sa puhon, misan mo siya busukan, hiwutang mo pa tubig bihan, pagbuhan mo, di sumudin, suminupin tubig, pakain. Palawom, di madto sumudin na mo in hamis pa, siki mo. Mafhum ya shabab? Naam. طيب بس هنا والمسح على الخفين جائز بثلاث شرائط. كيوانا كتاب ولو شروط ساكاون يومانا كتاب مطول
Kung kamo magsusung pag-research ni. Ay yabtadi lubsahuma ba'da kamal at-tahara. Mafhum na ini? Ikarwa niya ay yakuna satirain li mahalli ghasl al-fard min al-qadamain. In hikatunya ay yakuna mimma yumkinu tatabu' al-mashi alayhima. ويمسح المقيم يوما وليلة والمسافر 3 أيام بلياليهن. Pakita si muallif bang pila in lugay manjari kita magsapo. Hindi hilan kita rukhsa sin syara kaluhaya pila in lugay. Laung sin shaykh wa yamsahul muqim. In muqim amo in tutugahula niya bukun si hatulakan. Aun muqim aun musafir. Tamam? Aun muqim aun musafir. Hapalan niyo na fiqh. Aun muqim unin natin muqim amo in tutug siya hula niya. In musafir amo in hatulakan. Traveler. In muqim in lugay niya man dyan sadya siya magsapo yawman wa layla. Yawman wa layla. Adlaw iban dum. Hati niya hangka adlaw agad na iban sindum niya. Pila jam? Kawantag upat jam. Sapuhon magsapo. In muqim yawman hangka adlaw wa laylatan iban hangka rum. Pila hangka adlaw hangka rum? Kauhan tagupat jam. Pagubos sing kauhan tagupat jam di na pasaw na siya bang mga ano ba namin mga mag-anlian pasaw na anli mo expired na siya na tamam tingnan mo lang expired nalawasan wa yamsahu al-muqim yawman wa laylatan. طيب in musafir pila in lugay ni sabin promo niya pila in maka niya والمسافر 3 أيام in hatulakan manjari siya magsapo 2 adlaw bi in ba dain dun ma'a iban layalihinna in layali jama' sin layl iban mga duman niya 2 adlaw iban mga duman niya na pila in adlaw 2 adlaw iban akad na dum niya. Pila kyurdan, pila jam? 924 times 3, 72. Ha? 72 hours kau kataan. Lugay mo. Bangkaw hatulakan. Tamam? Bangkaw hatulakan. In lugay sin promo ini. Atin na membiak manjari kau magsapo. Pila adlaw? 2 adlaw. Akadin doom niya. Pila? 72 hours. 72 hours kapituan tagdua jam in bukon hatulakan pila ray manjari kawan tagupat. Okay na kaya pahaman niyo na wal musafiru ay wa yamsahu al musafiru 3 ayyam bi in bi ray doon agad na ma'a layalihinna iban sin mga doom niya na alam mo pwede ning pag-itong, pwede magtagna. Ayan, beta kita. Beta na. Wabtida'ul muddati min hini yuhdith ba'da lubsil khuffayn. Wabtida'ul muddah. Tumagna in muddah, in lukay. In muddah ni lukay. Tamam? Ma ma'na al-muddah? In lukay. Tumagna in lukay, inamo in bistahan. من حين إن حين وقته دينها وقته من حين دينها وقته يحدث دينها وقته قموة إن حدث بعد بؤس لبس الخفين بؤس pagsulog sin khuffain magtagna na ka sample niya nag-ail ka kina pag-ail mo Uus mo naman nag-ail nagkataan, sulog mo na in khuf. Okay na? Nagtagna na ta, way pa. Way pa nagtagna. Laung ta nagsulog ka, timagna ka, ulisin lisang hang putag dua. Simulog na ka. Kuno siya tumagna?
apabila kau huwaan hadath. Paglisaghang putag dua, paglisaghang buok, awong gimwa hangin. Nakautot ba kaulong ta? Lisag pila gimwa, lisaghang buok. Timagna kau nagsulog lisag pila, putag dua. Sa gimwa in hadath lisag pila, mag-start kau mag-itong dain ha pagsulog mo, hina yuhdith hawakto ko hiwaan hadath, lisag hambuk, jagahan mo. Doon na ko magtagna. Sa hambuk. Nabang kau bukon traveler, di hindi na kau hawla, lisag pila mapasaw, improve mo. Long ta adlaw salasa kau nagsapo, lisag hambuk, gimwa in hadath. Kuno mapasaw, lisag hambuk isabsin, Wednesday, pasaw na in, expired na in, pagsapo mo. Mandiyan pa ko magsapo, long way na, expired na. Namang ko traveler, hatulakan ko, long teto ko, timulak ko pa mga sug, pa mga pangutaran, malukay, na tuadlaw. Salasa ko naggimuain niya on, misag hambo, kung ano mapasaw, salasa, albaa, hamis, pagjumaat, lisag hambuok, expired na hindi na ko manjari magsapo. Kaya pahaman niyo, bukon din ha pagsulog mag-itong ha, puasim pagsulog, pagpanagnaan hadath gimuwa dito ko magbista. Fahim tom? Basahan niyo marayon kita ba? Wabtidaul muddah, impagtagna sin itungan, sinamoy lukay. Min hin yuhdith, dain hawakto kahwa sin hadath, ba'da lubsil khuffain, puas sin kasulog niya sin khuff niya. Kaya pahaman harfan, kamuri makasuy-suy sin law. Tamam? Bukon na pagsulog. Sa baba pagsulog mo yan, to okay pa. Alam pa ko kasusyan. Sa pahawak to ko nag-CR na taon na kimuha, dito na ko magtagdag. Dan, mga lisag hambuk. Konsum lisag hambuk ng pasaw na. Mafhum? Na. Ilang minute na diba? 27. Pila? 27. طيب. لون فإن مسح في الحضر ثم سافر أو مسح في السفر ثم أقام أتم مسح مقيم. Hindi kan yun lang ang adji so ikaw mag-anad magpaham ibarat sing kitab. Kung magtugpa sa jabang man makabasa di. So ikaw mapino ang ko magbasa at mukahatihan. Long sin shaykh fa in masaha fil hadar. Bang siya nagsapo ha hadar. In hadar ini habukon siya tulakan. Long ta nagsapo ako sin khuffain ko yari ako ri. Thumma safar mahuli tagha timulak. In pagsapo mo, law mo mukimak. Sa tagha ko timulak. Tama? At tawalaw niya nagsapo si hatulakan. Thumma aqam. Mahuli, timutog na siya rin doon. Meto siya pasug. Nagsasapo siya sinamuin kwan niya. Sinamuin khuf niya. Pag sakali nag-decide dati na rin ako, tumutog na ako rin. Pilan itungan. Bistahon niya. 24 at 72 hours sinamuin promo niya. Tagna na hindi siya hula. Yung pagsapo niya, mukim siya. Pag tagha siya nag-decide, tumulak na. At hatulakan tagha siya nag-decide, nagkaral na sin, tumutog na. Unin bistahon niya, 24 at 72 hours. 24. Lang sin shaykh, atamma masha muqim. Jukupon niya na impagsapo sin muqim, bukon musafir. Ati niya kauhaan tagupat, jam sa niya. Tamam? Kauhaan tagupat, jam initungan niya. Mafhum ya shabab? Na. Mahuli. Usun tanyo nin khuffain. Long sin shaykh wa yabtulu al-mashu bi thalathati ashya. Maba'tal pagsapo hatu parakala. Maba'tal siya magtuy. At niya suway madi na ko makapagsapo, ba'tal na. Bi khal'ihima. Isa. Bang muinig karwa. Khala'a, yakhla'u, khal'an. Khala'a, inig. اخلع ثوبك إيغاين بدجوم اخلع نعلك إيغاين سباتوس من تومبام خلع بخلعهما هپag-ig mo karwa bang mo inig indua khof mo yaong ko nagsasapo pag ustagha inig mo
pasaw na magtuoy, batal na magtuoy. Bisan siya wala pa miabot ka 1 tag 4 jam. Bang mo inig, ono na, inukuman, batal na magtuoy. Expired na magtuoy. Way na. Tamam? Na. Ikarwa, wangqida'il muddah. Inqida' maubos na in lugay. Inqada lima bayna. Inqada yanqadi lima bayna. Inqida paglabay. Paglabay sin lugay. Hayat niya bima'ana pag-ubos na sin lugay amin promo dihil kay mo. Naubos na in 24 hours, naubos na in 72 hours. Batal na? Batal na. عرفتم ما معنى انقضى لما بين انقضى من عمري لما بين رينها أمول كلهم كذا وكذا. نعم. وما يوجب الغسل انهكتو وما يوجب الغسل iban sinkatan makapawajib hapagpayho. Uno naman yung makapawajib hapagpayho. Minaka na tuno naman yung makapawajib bang gumuwain man ni bang makapagsuukin dua magtiyaon iltiqa ilkhitanain bang mapatay bang kumudda ni namuin makapawajib papagpaygo long ta ikadto ta nakasuok siya pasawan niya nag-usal siya khuf batal na magtuoy in khuf niya giwaan siya rahmat manni yaon siya nagsusulog sin khuf batal na magtuoy suway niya naiwon magsako siya magbalik. Tamam? Mafhum ya shabab? Pilay makabatal kanya 2. Apabila ihon niya karua, apabila maubos na in lugay dahil kanya, ikatu niya apabila jumato kanya in makapawajib sin pagpaygo, mabatal na in pagsapo ka khufain. Nah, murah-murahan insyaallah ta'ala nakakita niyo pangadjian dainha hukuman sin al-khuffain insyaallah ta'ala balik lumatun kita niyo patayammum biiznillah subhanahu wa ta'ala wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim walhamdulillahi rabbil alamin.